ehi che è morto però ma guarda stu chi è morto non se ne vanno stu chi è morto e piazza e merda guarda un po' qui sta panna e merda sta panna scostumata piazza e merda ha fatto scasso il camion oppa cosa si sorpasso c'è la rana chi è morto volo questa mattina mannaggia marone